Si sabes que el error más común al viajar en aviones es llevar un transportador cualquiera. Debes llevar uno autorizado por aerolíneas. Por eso en Mufu hemos traído este transportador expandible, donde tu peludito viajará cómodo, seguro y con mucho amor. Ya sea en avión, coche o visitas veterinarias. Aprobado por aerolíneas, se adapta a la mayoría de cabinas. Base estable y acolchada, comodidad total y fácil de lavar. Fácil de transportar, a mano, a hombro o encima de tu maleta. Viajar deja de ser un problema. Así podrás captar los mejores momentos de tu viaje y la comodidad total. Consigue tu transportador aprobado por aerolíneas solo en tiendas Mufu.